Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bâdhân kaulâ angagungngaghi para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, utamaèpon dâ' salèrèpon sè molja Kiai Haji Masyhudi Mahfud, salèrèpon sè molja Kiai Haji Abdul Mujib Mahfud, salèrèpon sè molja Kiai Haji Mahrus, jhughânan dâ' salèrèpon sè molja Kiai Ali, bân sadhâjâna para kiyaè, para ghuru sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttongngèpon, anangèng ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bâdhân kaulâ. Sè bâdhân kaulâ hormatin aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI Polri, sadhâjâna tokoh masyarakat, para seppo dhisa, utamaèpon dâ' Bapa' Kalèbun. Sè bâdhân kaulâ hormatin Sohibul Bait, Sohibul Hajah, Sohibud Da'wah, èngghi ka'dinto Tarètan Abdurrahman sakaluwarga, mantan sè kaduwâ, èngghi ka'dinto Mas Muhammad Zaini sareng Fitriani Abdurrahman, bân sadhâjâna hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem mangkèn bâdhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa alèngghi, apangghi, apolong, akompol è majlis sè molja ka'dinto dâlem rangka walimatul arus. Malar moghâ papangghiyân bân apolongnga kaulâ bi' panjhennengngan è malem mangkèn dhâddhiyâ lantaran du'a sè èatorraghi dâ' mantan sè kaduwâ, èpadhâddhi jhudhu sè èridhoi sareng Allah, bân dhâggi' dâri kaduwânya terlahir katoronan sè soleh-solehah. Amin, Allahumma amin. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, bâdhân kaulâ hanya sekedar nambahin napa sè èdhâbuin sareng Kiai Haji Masyhudi Mahfud, karna nèka jhughân bâkto la ampon malem. Bâri' Husnan teppa' ngolangèn undangan aparèng onèng dâ' dhân kaulâ. Jhâ' neng kampong ka'dinto lo' padâ bi' neng kampong laèn, arapa nan acarana mantanna biyasana malem. Oh, kol bârâmpa ra kèra, pokon malem. Dhâddhi kaulâ ghellâ' sengaja lakar berangkat sè mon ngabudi. Kaulâ sè mon ngamok, sè mon pegghel nyatana, dina bi' engko' dhâggi' malè Husnan bingong ko' berangkat dâri budi bhâi dhâggi'. È dâpa' dâ' ka'dinto ternyata ghi' buru amolaè. Berarti lakar malem mongghu acarana kènè' ghi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, samangkèn la ampon bâdâ neng penghujung taon 2004, 2024, èngghi. Sakejjhâ' aghi' maso' dâ' taon baru. Taon baru Masehi. Ghi' bâdâ sè jomblo nèka? Bâdâ sè ghi' lo' andi' binè? Bâdâ sè ghi' lo' andi' lakè? Bânnya'. La para' taon 2025 ghi' lo' andi' abinè, ghi' lo' andi' lakè. Nèka bahaya nèka. Hah? Bahaya arapa rè kenapa? Ada tokang bu-tabbhu rèya ghi' lo' andi' binè. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi, kaulâ apessen, dâ' sè ghi' lo' andi' binè, sè ghi' lo' andi' lakè. Dhuli abinè mon la cokop omor, cokop mentalla, cokop èlmona, dhuli nyarè, adhânte' napa? Kaulâ dhing-ngèdhing taon 2025 anèka bin-sambin sè èghibâ ka mantan nèka sajân bânnya' samangkèn, para. Bânnè ghun karo saperangkat alat tidur, bânnè. Lemari, kasor, bânnè. Samangkèn bâdâ budhu'na embi'. Nah, nèka mon sampè' taon 27, dhâggi' 2027 pas ghi' lo' abinè kèya, nèka pas abudhu' sapè dhâggi'. Nah, mon taon 29 dhâggi' ongghâ, ta' sampèyan kodhu mellè kerbhu dhâggi'. Mangkana mon la cokop omor, mon la cokop èlmo, mon la cokop mental, ampon. Laksanakan dhuli nyarè, dhuli abinè. Mangkana du'aaghi malar moghâ sè ghi' jomblo mandhâr dhuliyâ nemmo binè. Mon sè ghi' lo' nemmo lakè, mandhâr dhuliyâ nemmo lakè. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. È dâlem pernikahan ka'dinto ada beberapa aspek yang paling pokok dan yang paling mendasar. Sè pertama bân sè paling penting di dalam pernikahan ka'dinto ada yang namanya aspek lil ibadah. Pernikahan ka'dinto tojjhuwân utamana karna ibadah. Nah, nèka sè parlo èkaonèngè bân sè parlo èfaham. Pernikahan ka'dinto bukan cuman hanya sekedar ikatan antara rèng lakè' bân rèng binè'. Bânnè ghun karo sekedar ikatan cinta, ikatan rindu, bânnè. Tapè lebbi dhâri sekedar ka'dinto adalah ikatan spiritual sè ka'dimma dhâggi' tojjhuwân pada akhirnya ka'dinto bermuara pada ollè ridhona Allah, ollè ridhona Allah, ollè ridhona Allah. Maka mon ompamana tojjhuwânna adalah lil ibadah, la nèka ghâmpang bân nyaman Muhammad Zaini sareng Fitriani. Samangkèn apolong, mencintai sama-sama jhughân karna Allah. Pa-apa'a bhâi mon karna Allah, anèka dhâggi' buwâna adalah bhunga, nè'mat, bahagia. Laèn carètana mon ompamana sampèyan nèka karna napso. Nèka kèdingngaghi, ghi. Pa-apa'a bhâi kalakowan mon èdhâsarè karna Allah, maka buwâna ka'dinto nè'mat, bahagia, tor bhunga. Maka nèka sè parlo èpateggas polè dâ' Muhammad Zaini sareng Fitriani, apolong bân akompol è malem mangkèn murni karna Allah. Buwâna dhâggi' lahir dhâri niyat sè bhendher, niyat sè teppa' karna Allah, èngghi ka'dinto kabahagiaan bân kabhunga'an. Kabhunga'an ghi' bhuru bânnè sabâtes neng dhunnya malolo, tapè kabhunga'an sè èpalanggeng sampè' dâ' akhèrat. Alhamdulillah. Bânnè ghun karo neng dâlem urusan pernikahan malolo, bânnè. Apa'a bhâi, kalakowan apa'a bhâi, mon niyaddhâ karna Allah, maka melahirkan yang namanya kebahagiaan. Tanto kalakowan sè bhendher, kalakowan sè saè, bâgi. Kalakowan sè bhendher, kalakowan sè saè, niyaddhâ karna Allah, ka'dinto dhâggi' akan melahirkan kebahagiaan bân kabhunga'an. Mangkana èdhâbuwâghi sareng ghuru bhâdhân kaulâ, saanyama pernikahan rè ibadah terlama bân terpanjang para rabu. Lo' padâ bi' bhâjâng, bhâjâng ghun karo 5 mennit, Obâ-tabâ 3 mennèt mon okoran orèng ka'dinto. Bahkan bâdâ sè palèng singkat 2 mennèt bhâjângnga. Obâ-tabâ pasa. Pasa molaè dâri ghu-lagghu sampè' compeddhâ matahari marè. Obâ-tabâ kalakowan hajji. Èncana orèng kalakowan ibâdâ sè abit hajji. Bhunten lo' abit jhughân. Sè palèng penting neng Arafah. Salastarèna ka'dinto beberapa rukun-rukun yang harus dilakukan, anèka la ampon cokop. Tapè ibâdâ aropa'aghi pernikahan, anèka adalah ibâdâ yang terlama, Pak. Salanjhângnga, saterrossa, salama ghi' bâdâ neng dâlem ikadhân, salama ghi' kowat sè anyama ikatan pernikahan, maka terus akan melahirkan yang namanya ghânjhârân karna ghi' bâdâ neng dâlem status pernikahan ghi' bhurung. Maka saghulina orèng abinè bân alakè ka'dinto para rabu, mon èniyatin bhendher akan melahirkan ghânjhârân. Saghulina apolong ghânjhârân. Nyarè nafkah aghâbây binè ghânjhârân. Bahkan sè binè' ka'dinto mon aladhin ka lakèna niyat ta'at, ghânjhârân. Aghâbây kopi, ghâbây lakèna, niyattaghi aladhin ka lakèna, ghânjhârân. Bahkan polong tèdungnga jhughân ghânjhârân. Mangkana sèttong bâkto, bâdâ sahabat mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ka'dinto dâri kalangan orèng fakir, dâri kalangan orèng mèskèn. Istilana ademo, mon kèng ca' jhâ' samangkèn nèka ademo dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mator, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bil ujur." Wahai Ghustè Kanjeng Nabi, ghânjhârân samangkèn nèka èkadhibi'in bi' orèng soghi. Èparèksanè sareng Rasulullah, "Arapa ma' èkadhibi'in bi' orèng soghi?" "Èngghi. Dân ghulâ abhâjâng, orèng soghi èngghi jhughân abhâjâng. Dân ghulâ apasa, orèng soghi èngghi jhughân apasa. Tapè è bâkto orèng soghi asadhâka, bhâdhân kaulâ lo' bisa asadhâ. È bâkto orèng soghi nyombhâng ghâbây madrasah, ghulâ tadâ' sè èsombhângaghina. È bâkto orèng soghi nyombhâng ghâbây masjid malè bângonanna ceppet marè, dân ghulâ lo' bisa nyombhâng ponapa karna sè èkakana rè-saarè èngghi ampon tadâ', rang kakorangan. Nyaman dhâddhi rèng soghi, wahai Rasulullah. Ngennes dhâddhi rèng mèskèn nga' dân ghulâ, ya Rasulullah. Empon ghânjhârân èkadhibi'in bi' orèng soghi, wahai Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ramma nèka Ghustè Rasulullah." Anèka dhâbuna para alim ulama, dhâbuna para ahli hadis, "Ghibtatus sahaba bi a'malis salihah." Irina para sahabat anèka bânnè iri ka dhunnyana, tapè iri ka amal bhâghus, ka amal bhâghus, ya. Laèn bi' orèng ghânto, mon orèng ghânto nèka sè èkaèrè dhunnyana. Sè èkadingghi, sè èkaèrè nèka dhunnyana engko'. Mon bâdâ tatangghâna soghi, ngennes. Mon bâdâ tatangghâna soghi, èrè. Mon bâdâ tatangghâna lè-mellè pa-apa, èrè. Mon sahabat lambâ' èrèna ka'dinto bânnè ka dhunnyana, bânnè ka kulkas sè èbelli, bânnè motor, bânnè. Tapè amal bhâghussa sè bisa èkalako bi' orèng soghi ta' bisa èkalako bi' orèng mèskèn. Maka orèng-orèng sè mèskèn è jhâman lambâ', è jhâman Rasulullah, anèka arassa èrè, "Dhu, nyamana dhâddhi rèng soghi, bisa nyombhâng bâdâ masjid kakorangan, bisa nyombhâng dâ' madrasah mon bâdâ madrasah korang apa bhâi." Tapè engko' pas dâ' remma rèya. Anèka ghibthah bi a'malis shalihah. Èrè tapè kalabân amal-amal, èrè dâ' orèng alèm. Terro padâ alèm saè. Èrè dâ' orèng soghi, tapè kalabân tojjhuwân napa? Abâ' terro soghiyâ kèya, bân dhâggi' mon soghi bisa melakukan amal-amal bhâghus aropa'aghi sadhâka bân laèn sabhâghâna. Nèka saè, ghibthah nyamana. Ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangkana, è bâkto para sahabat sè mèskèn ka'dinto protes bân ademo dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu bahwasana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya aghâbây sadhâka neng bânnya' tempat bânnè ghun karo sè èropa'aghi kalabân pèssè. Bânnè. "Fa bi kulli tahlilin shadaqah," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, setiap tahlil, la ilaha illallah, kalimat thayyibah sè kalowar dâri lèsan kaulâ bi' sampèyan anèka sadhâka. Nah, sampèyan mon atahlil, la ilaha illallah, anèka sadhâka. Onèng tahlil sampèyan? Hah? Atahlil sampèyan? Ghi' atahlil orèng ka'dinto? Alhamdulillah. Karna bânnya' orèng akhir zaman nèka sè mo alergi dâ' tahlil, Pak. Mon ngèdhing kalimat tahlil nèka acora' ghâtellan bhâdhân. Adhu, apa rèya kèna, apa kèna? Dâ' iyâ. Nah, nèka orèng ta' patè bârâs nèka nyamana, ta' ghi? Sabâb tahlil nèka dâri hallala yuhallilu tahlilan. Nèka tahlil nèka hallala yuhallilu, berarti orang yang melafalkan kalimat la ilaha illallah. Napa nyamana kalimat la ilaha illallah nèka nyamana tahlil. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli kalimat la ilaha illallah." Saghus-bhâghussa sè èdhâbuwaghi bi' sèngko' bân para nabbhi-nabbhi sabellumma èngghi ka'dinto adalah kalimat la ilaha illallah. Jhughân èdhâbuwaghi dâlem sèttong hadis, "Innallaha harrama 'alan nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika khalisan liwajhillah." Allah ka'dinto ngarammaghi dâ' orèng yang melafalkan lafat la ilaha illallah, yabtaghi bidzalika khalisan liwajhillah, tojjhuwân sè palèng poko' adalah murni karna nyarè ridhona Allah dâlem melafalkan la ilaha illallah. Mon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi melafalkan la ilaha illallah èpaharam maso' ka naraka, tapè bi' orèng jhâman akhir mala èghâbây sanjhâta, orèng tahlil bid'ah. Mon bid'ah arèya tempaddhâ neng naraka. Ma' sabhâligghâ kèna. Arèya kamma sè ètoro'? Noro'a Nabi napa orèng jhâman akhir sampèyan? Hah? Noro'a Nabi napa orèng jhâman akhir? Noro' Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lah, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha harrama 'alan nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika khalisan liwajhillah." Orèng mon senneng ngalafadzaghi la ilaha illallah, anèka dhâggi' jasad èpajhâu dâri apoy naraka. Mon sèttong, sampèyan mon atahlil, la ilaha illallah sè èbâca sanapa kalè? Èngghi la sakasokana sè mimpin sanapa kalè. Nah, kadhâng dâpa' 100, kadhâng lo' sampè' 100. Pokok bânnya' intina, lebbi dâri tello', ta' ghi? Nah, anèka sanapa kasaèyan bân kabhâghusân. Fa bi kulli tahlilin shadaqah. È dâlem setiap tahlil anèka sadhâka. Wa fi kulli takbirin shadaqah. Di dalam panjhennengngan maos kalimat thayyibah aropa'aghi Allahu Akbar, Allahu Akbar, anèka jhughân sadhâka. Wa fi kulli tahmidin shadaqah, dâlem tahmid, alhamdulillah, dâlem tasbih, subhanallah, anèka jhughân sadhâka. Wa fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar shadaqah. Panjhennengngan marènta kasaèyan, kabhâghusân bân nyegghâ kajhubâ'ân, kaburughân ka'dinto jhughân sadhâka. Panjhennengngan molang orèng laèn sadhâka. Panjhennengngan aparèng onèng ka orèng laèn jhughân sadhâka. Panjhennengngan molang ngajhi ka orèng laèn sadhâka. Bahkan afdhalus shadaqah èngghi ka'dinto shadaqatul ilm. Saghus-bhâghussa sadhâka nèka asadhâka masalah èlmo, para rabu. Maka panjhennengngan mon molang orèng laèn, panjhennengngan ngajhârraghi ana'na, panjhennengngan molang ka ana'na, nèka sadhâka. Bânnya' cara kaulâ bi' sampèyan nèka untuk mendapatkan ghânjhârân melalui sadaqah. Iyâ, mon andi' pèssè, èngghi asadhâka ngangghuy dhunnyana, ngangghuy pèssèna. Mon tadâ' pèssèna, tadâ' dhunnyana, èngghi bisa dengan cara yang lain. Anèka mon la cè' tadâ'ân pèssèna. Tapè mon pas ompamana bâdâ pèssèna, iyâ jhâ' ghun karo bi' la ilaha illallah to'na. Tako' dhâggi' mon bâdâ masjid mènta sombhângan, pas kè, "Dhu, saporana, yâ, engko' la cokop la ilaha illallah bhâi ghâllu." Nah, mon bâdâ masjid mènta sombhângan ghâbây pembangunan masjid, pas sampèyan pas asadhâka bi' la ilaha illallah, makè dhâddhi kiamat lo' kèra marè masjid, Pak. Kèna, Pak? Nah. Apa-apa sampèyan mon bâdâ neng dâlem masjid, misal, terros pas bâdâ kotak amal ajhâlân. Wah, arèya bâdâ kotak amal. Makalowar pèssè èman. La ilaha illallah, èkonca'an ka kotak amal. Ai, resèt ka sè akhèr. Èjhelling bi' pèngghir. Arapa ma' lo' nyombhâng bi' pèssè? Loh, sadhâka kèya, jâ. Can sapa? Can Kè Ahmad. Dhu, la katempowan kaulâ nèka, Pak. Bânnè dâ' nèka carana sadhâka mon neng adâ'ân kotak amal, ta' ènggi? Ngala'aghi pèssè dâri kantong pas palebbhu, sanèka. Jhâ' ko'-tako' ghellâ' Kè Masjudi la adhâbuwâghi, "Bal yazdad, bal yazdad." "Ma naqasa malun min sadaqatin, bal yazdad, bal yazdad." Lo' kèra akorang dhunnya sè èpakalowar karna sadhâka, bahkan ètamba sareng Allah, ètamba, ètamba, ètamba. Kaulâ bi' sampèyan nèka kan la serrèng abuktèyaghi. Torè napa? Jhârèng la tao bân serrèng abuktèyaghi. Kita mengeluarkan uang untuk kebaikan, ghâbây asadhâka, ghâbây infak, ghâbây nyombhâng rèya, ghâbây nyombhâng rèya. Allah mabâli kalabân lebbiyân, ènggi napa bhunten? Serrèng napa ta' serrèng sampèyan? Makalowar pèssè 10.000, 20.000, èpabâli sareng Allah salebbiyân. Kadhâng abâli 100, kadhâng abâli 200. La bânnya' buktèna, bânnè sakalèyan du kalè kaulâ bisa abuktèyaghi nga' nèka. Bahkan panjhennengngan mungkin arassa'aghi hal yang sama. Tapè arapa? Dengan bukti yang sudah sering kita rasakan sendiri bahwasanya sadhâka sè èpakalowar bhâkal èpabâliyâ bhânjhur dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala abâlina. Dhâng-kadhâng pagghun berrâ', lha nèka nyamana panyakèt cerrè'. Ènggi napa, ta'? Panyakèt cerrè'. Lah, mon ompamana kaulâ bi' sampèyan nèka bârâs, Pak, sehat, mesthèna kan terros nèka makalowar, nyombhâng, rutin, istiqomah, jhârèng la tao, la abuktèyaghi dhibi' bâlina bânnya'. Tapè kaulâ bi' sampèyan ma' pagghun berrâ' bhâi sè makalowar, apa polè sè sem-mèsem Pak Karno Hatta rowa kèna. Mula sajân berrâ' kèya, mula aghâmbhâr Pak Karno Hatta sè èpakalowar nè berrâ' napa ta' berrâ'? Berrâ'. Sabâb mon èpakalowar kè sè pas amèsem Pak Karno napa? Amèsem, hehehe, kowa jân dhâddhi pas berrâ' deh, duh. Pèssè nèka sajân tèngghi, sajân mèsem, Pak. Ongghuwân, Pak Karno Hatta, Pak, sè ra-mèra kè sè kan amèsem kè sè ghâmpang. Sampèyan andi' pèssè 100.000. Mèsem napa ta' mèsem? Dhâggi' sajân kènè' anèka ka bâbâ, sajân èlang mèsem. 50.000 ènggi amèsem, tapè lo' patè lèbâr mèsem. 20.000 anèka la molaè dhin-dhiddhi' mèsem. 10.000 anèka mala sè mongo'-morongo', Pak. Wah, sè palèng bahaya mala 1.000, bânnè ghun karo lo' mèsem, ghenna' bi' calong sè èpèkol sanèka. Kèng dhâng-kadhâng orèng nèka palèng lebur makalowar pèssè sè 1.000 nèka, Pak. Sabâb anapa makè ngo'-morongo' orèng sè aberri' anèka dhâmmang tèngghi. Sem-mèsemman. Padahal pèssè sè aberri' ngo'-morongo'an. La usaha'aghi sampèyan nèka mon bisa, ghi, mon bisa, mon bisa. Ghi, pèssè sè bâdâ neng dâlem ghâmbhâr nèka mèsem, bân sè aberri' jhughân mèsem. Nah, nèka insyaallah lebbi berkah nèka. Pokok ikhlas. Koidana ghâmpang. Sing penting bânnya' ikhlas daripada dhiddhi' lo'. Nah, nèka tegghu'aghi nèka koida sadhâka nèka, ghi. Sè penting bânnya' tapè ikhlas daripada dhiddhi' lo'. Lo' èhlas. Sala la dhiddhi' lo' èhlas. La ngala' embu nèka nyamana para. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jhâ' ko'-tako' dâ' sadhâka, ghi. Ya. Mon terro bhânjhurrâ, mon terro sampèyan nèka ollèya kasaèan, khamsatu asya'. Nèka dhâbuwâghi dâlem kètab. Bâdâ lèma' parkara. Ya, mon, man dama, man dama 'alaiha, orèng sè nettebbhin bân istiqomah neng lèma' parkara ka'dinto, Dhâbuna para alèm ulama, "Zida fi hasanatihi kal jibal wa yuwassi'allahu alaihi fi rizqi." Orèng mon nettebbhin lèma' parkara ka'dinto bhâkal ètambâ'â kabhâghusân, bhâkal ètambâ'â kasaèan, bahkan èbukka' pintu rejhekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sè partama? "Man dama 'alas shadaqah katsurat au qallat. Qallat au katsurat." Orèng sè istiqomah bân abiyasa'aghi sadhâka, baik sadhâka ghi' bhuru sè èpakalowar dhiddhi' otabâ bânnya'. Anèka dhâbuna para alèm ulama, para rabu, anèka bhâkal ètambâ'â kasaèan bân kabhâghusân, ètambâ'â kabahagiyaan sareng Allah, bahkan dilapangkan rejhekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon ahli sadhâka nèka empon. Nyarèyaghi conto ghulâ, Pa'. Nyarèyaghi conto. Orèng sè ahli sadhâka terros pas mèskèn, mon nemmo, torè. Pas torè cerrè' berjamaah dhâggi'. Ongghuwân. Sampèyan kor nemmo orèng ahli sadhâka pas mèskèn. Torè pas cerrè' berjamaah lo' anapa, Pa'? Kèng adâ' buktèna. Bahkan orèng sè bânnè rèng Islam bhâi, para rabu. Anèka mon lebur dâ' kasaèan aropa'aghi sadhâka nèka, Allah aparèng bellas, aparèng rahmat, aropa'aghi pabhânjhur rejhekkèna ghi. Bi-lebbi mon ghulâ bi' sampèyan orèng Islam. Wala nyarè conto sèra, orèng sè ahli sadhâka, padâddhi lantaran mèskèn, lo' kèra nemmo. Sè bâdâ dhunnyana sajân bânnya', dhunnyana sajân atompo'. Mangkana jhâ' paistiqomah palanggheng è dâlem asadhâka. Nah, iyâ. Qallat au katsurat, dhiddhi' atau bânnya', ya torè, tergantung. Sesuai dengan kemampuan masing-masing. Ya sè soghi ya jhâ' dhiddhi'-dhiddhi' ghâllu kana. Ya nyama'a rèng soghi sè pantes rèng soghi. Anyama orèng lo' andi', mon panjhennengngan teppa'an lo' andi', èngghi bisa asadhâka. Karna asadhâka dâlem tèngka sampèyan nèka lapang, otabâ tèngka dâlem teppa'an kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto teppa'an sempit, anèka jhughân parènta dâri Allah. Fis sarra'i wad dharra. Dâlem kabâdâ'ân tèngka bhunga, dâlem kabâdâ'ân senneng lapang, otabâ teppa'an bâdâ pèssèna, otabâ kaulâ bi' sampèyan teppa'an tadâ', anèka asadhâka adalah hal kabaikan sè èparènta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, mon la cè' ta' andi', iyâ nga' ghellâ' rowa. Tahlil sadhâka. Iyâ, napa ta'? Takbir sadhâka. Mon la cè' ta' andi' sè èsadhâka'aghi. Nolong orèng laèn sadhâka. Ghâmpang Islam nèka, Pa'. Lo' èghâbây ruwet è dâlem aghâma Islam nèka. Èpadhâmmang kaulâ bi' panjhennengngan. Aghâma Islam ka'dinto aghâma solusi. Aghâma Islam ka'dinto lo' maruwet dâ' ommaddhâ. Mon bâdâ pèssèna sadhâka'aghi, mon tadâ' ya sadhâka bi' sè laènna, sadhâka apa-apa. Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Ngapolong binèna ajiyâ èngghi sadhâka, dhâbuna Rasulullah. Apolong bi' binèna sadhâka. Bâjângaghi. Bahkan atanya para sahabat ka'dinto, "Ya Rasulullah, bâ' ongghuna ngapolong binè ka'dinto asadhâka? Nekkanè hajhât, nekkanè syahwat anèka sadhâka?" Loh, Mon hèdâ arèya nekkanè hajhât ghi' bhuru dâ' orèng binè' sè èharamaghi, tanto ngalahèrraghi dhusa. Dhusa apa enjâ', dhâbuna Rasulullah? Ya dhusa, Ghustè Kanjeng Nabi. Begitu juga mon hèdâ nekkanè hajhât ghi' bhuru dâ' orèng binè' sè halal, dâ' binèna dhibi', maka akan melahirkan ghânjhârân. Dhâmmang bân ghâmpang Islam. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Ya, mon ompamana la tadâ' La tadâ' sama sakalè. Muhammad Zaini sè èsadhâkaaghi, iyâ la, iyâ sadhâkaaghi bân malem jiyâ la. Iyâ. La sadhâkaaghi dâ' nèka. Mon ètanya'aghi, "Anu apa, Bah?" Jân, "Anu apa, Ka'?" "Sadhâka, Lè'." Bâjâna sadhâka. Bâjâna sadhâka. Iyâ lo' apa? Iyâ apa? Jhâ' halal. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nah, mènangka dâri ka'dinto, pernikahan nèka èngghi ibadah yang napa nyamana, yang konsisten dan terlama, terus-menerus akan melahirkan ghânjhârân di dalam pernikahan. Mangkana pateppa' niat apa bhender niat. Nèka sè partama. Mangkèn nerrossaghi nèka ghellâ'. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto man wasala rahimahu. Orèng sè lebur silaturahmi anèka èpajembhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè lebur silaturahmi èpajembhâr sareng Allah. Bahkan rejekkèna èpabhânjhur sareng Allah. Mangkana Zaini sareng Fitriani, nèka mon panjhennengngan terro jembhârâ, terro bhânjhurâ rejekkèna, maka sambung tali silaturahmi, dimulai dengan napa ya? Mulai awal-awal misalnya main mantan, nah, nèka dalam rangka jhughân silaturahmi. "Man kana yu'minu billahi wa bil yaumil akhir falyasil rahimahu." Bahkan silaturahmi ka'dinto èghâbây dâ-tandhâna iman sareng Ghustè Allah bân Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng iman ka Allah, iman ka Ghustè Kanjeng Nabi, iman ka arè kiamat ka'dinto tandhâna dia senang bersilaturahmi. Muara bân puncak daripada orang yang senang terhadap silaturahmi, anèka tentu akan diperluas, èpaluas dhâggi' rejekkèna sareng Allah. Lalu Allah akan selalu menurunkan rahmatnya kepada orang sè lebur bân senneng silaturahmi. Sabhâligghâ mon orèng Megghâ' silaturahmi, wa. Qati'ur rahim mal'unun binassil Qur'anil azim. Orèng sè megghâ' silaturahmi anèka ènnas è dâlem Al-Qur'an èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jhâ' bur-lebur megghâ' silaturahmi. Sambung tali silaturahmi, paguyub, parokon. Parampa' naong jhâ' sampè' atokaran, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, sadhisa, sakabupaten, saapa'a bhâi, sapopowan, dupopowan. Paguyub, parokon, lalu terus saling menjalin silaturahmi. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', konsep mon terro panjhennengngan ka'dinto lancar rejhekkè, bhunga odi' bâdâ neng dhunnya, èngghi ka'dinto adalah man dama fi jihad, man dama ala jihadi fi sabilillah. Orèng sè salalu ajihad è dâlem jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jihad neng ka'dinto jhâ' ma'naèn harus aperrang bi' orèng kafir, bânnè. Jihad neng ka'dinto dhâbuna para alim ulama èngghi ka'dinto al-istiqamatu fi a'malil khair. Dia selalu konsisten di dalam melakukan kebaikan-kebaikan nèka termasuk jihad fi sabilil. Nah, termasuk sampèyan lebur ngajhi nga' malem mangkèn nèka para rabu, nèka termasuk jihad. Sampèyan hadir ka pangajiân jihad, sampèyan nekkanè undanganna bhâlâna, undangan tatangghâna, undangan Pa' Abdurrahman, niyat mabhunga, niyat masenneng Pa' Abdurrahman, maka dhâggi' panjhennengngan jhughân èpasennengnga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ghânjhârân rajâ. Ghânjhârân rajâ mabhunga orèng mukmin, mabhunga bhâlâ, mabhunga tatangghâ, nèka ghânjhârân rajâ, Pa'. Jhâ' dheng-èntheng. Ahabbul a'mali ilallah. Amal sè palèng èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto adalah idkhalus surur fi qalbil mu'min. Masenneng orèng, mabhunga orèng. Pa' Abdurrahman nèka senneng mon sampèyan dâteng ka acarana malem mangkèn, senneng bhunga. Maka nèka termasuk dâtengnga panjhennengngan, tèngkana panjhennengngan dâteng dâ' ka'dinto nèka adalah merupakan amal sè palèng èkasokanè sareng Allah karna mabhunga ka orèng laèn. Maka dâtengnga panjhennengngan nèka karna istiqomah è dâlem kasaèan nyamana jhughân fi sabilillah. Panjhennengngan konsisten di dalam melakukan amal ibadah, amal kasaèan. Dan nèka nyamana jihad fi sabilillah. Sè nomer empa', para rabu, mon panjhennengngan konseppa terro soghiyâ, terro bhânjhurâ bân terro bahagia èngghi ka'dinto, "Man dama 'alal wudu'." Orèng sè salalu istiqomah langgheng è dâlem wudu. Lha nèka sè mamalarat nèka, tèngghi. Sè mamalarat nèka, tèngghi. Sampèyan bisa daimul wudu. Mon marè akento' bhâtal, marè bhâtal terros pas awudu. Nah, terros saka'dinto, terros dâlem kabâdâ'ân awudu andi' wudu malolo. Bisa. Malarat. Malarat. Nah, kecuali dâ' cèng-lancèng arèya, sakilo paju binè rèya ghâmpang bân dhâmmang rassana. Tapè mon la andi' binè, wo, malarat. Sabâb dhâng-kadhâng mon la along-polong ka'dissa', iyâ la cora' sambrani rowa kana. Moro-moro la nyeddhing dhibi'. Tegangan tinggi 120 volt. Bâdâ sè 220, èngghi tergantung. Yâ, mon ghi' dât-ngodâdhân nèka teganganna tinggi. Nyetruman. Rrrr, dâ' nèka, langsung nèka dhâddhi maèn. Langsung, rrrr, dâ' nèka. Mon ghi' dâ-ngodâ. Tapè mon la towa, nah, nèka jân toron, voltase nèka jân toron, jân toron. Awa polè la cè' towana sara, nèka dhâng-kadhâng makè la èsetrumaghi lo' dhik-tum nyetrum, Pak. Nèka mon la cè' towana nèka. Iyâ, ghi' kèng lo' kabbhi, dhâng-kadhâng bâdâ makè towa nèka, Pak, pagghun voltasena 220. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Ngghi, anèka daimul wudu, ngalangghengngè wudu. Sampèyan usaha'aghi. Palèng tidak ma bainal maghrib wal isya, antarana maghrib bân sholat isya. Nèka langgheng wudu. Sè nomer lèma', nèka sè ta' kala penting. Sè nomer lèma' èngghi ka'dinto, man dama fi ta'ati walidayhi wa dama fi ta'atihima. Iyâ. Orang yang taat terhadap orang tuanya. Bân terros konsisten istiqomah è dâlem ta'at ka rèng seppona. Nah, nèka konsep mon terro bânjhurâ rejhekkè, bhunga, odi' bâdâ neng dhunnya, kodhu ta'at dâ' orèng, abhâktè dâ' orèng towa. Lah, nèka ghulâ messenna nèka dâ' Muhammad Zaini Sokobâna. Sokobâna, rèng Sokobâna. Muhammad Zaini Sokobâna sareng Fitriani Rahman, anèka mon terro bhunga'a, mon terro sennengnga, mon terro lancara rejhekkèna, dibukkakan pintu rejhekkèna oleh Allah, maka abhâktè bân ta'at ka orèng, bhâktè ka ta'at orèng towa. Nèka jimat. Nah, jhâ' sampè' sakè'èn, jhâ' sampè' lokaèn parasa'anna. Dan kaulâ enga' dhimèn Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau ka'dinto mon karabuwân santrè dâteng dâri jhâu, acabis ka beliau. Ètanya'aghi sareng beliau. Dâteng dâ' kanna' arèya marè amèt dâ' rèng seppona. Marè mènta ridho dâ' rèng seppona. Ghi' bhunten, ghi' bhunten, Habib, dhân kaulâ ghi' lo' amèt bân ghi' lo' mènta ridho. Lah nèka mon lo' patè jhâu, compong pakon molè, molè. Amèt ghâllu ka rèng towana, pènter ridho'eng rèng towana pas kanna'. Iyâ, mon la jhâu mala èdhukanè, dâremma hèdâ rèya. Dâremma hèdâ acabis dâ' ghuru, tapè hèdâ mala nèngghâllaghi kawâjibhân abhâktè dâ' rèng seppona, mènta ridhâ'ân rèng seppona, jhâ' dâ' iyâ. Minimal hèdâ mon dâpa'a dâ' kènna', arèya la ollè ridhâna rèng seppo. Kadhâng-kadhâng bâdâ orèng nga' nèka para rabu. Dâ' iyâ. Dhâng-kadhâng lebur entar ka wali. Entar ka wali rèya, wali rèya, wali, wali, jhâu sè èentarè. Wali semma'-semma' sè èkapolong bâdâ neng roma mala ètar-lantarraghi. Ah, iyâ, lo' kèra nemmo jembhâr makè bilâ orèng model nga' nèka. Lebur entar ka wali, wali rèya, wali rèya, wali rèya. Entar ka makam wali rèya, makam wali rèya, makam wali rèya. Makam walina dhibi' sè semma' bi' abâ'na lo' toman èyenta. Makè rèng seppona mala kaloppaè. Oh, mon acarèta wali rèya, wali rèya, jhâlân kamma tao. Ka kobhurra rèng towana lo' tao. Nèka malarat sè nemmowa jembhâr orèng model nga' nèka. Panjhennengngan mon lebur ka wali, yâ atorè. Senneng dâteng ka wali, yâ atorè. Tapè jhâ' loppa wali sè semma', wali sè èkapolong. Anèka sampèyan kodhu ta'dhim, kodhu hormat, kodhu jhâ' sampè' nyakè'è atèna, pènter ridhâ'ân malè sampèyan, bhunga malè Allah membukakan pintu rejekkè ka panjhennengngan. Mon panjhennengngan bisa madhâddhi rèng seppona ka'dinto sebagai ratu dan raja, maka panjhennengngan dhâggi' bhâkal èparènga pangkat rato bân raja di mata manusia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kor hormatin. Rèng seppona hormatin. Maka Allah dhâggi' sè aparèng pangkat rato bân raja ka panjhennengngan. Bi barokana apa? Barokana birrul walidain, barokana sampèyan ngagungngaghi bân hormat dâ' rèng seppo. Dan nèka lèma' nèka konsep nèka kodhu tegghu', khusus dâ' mantan anyar. Jembhâr sampèyan dhâggi'. Panjhennengngan dhâggi' akan dilapangkan rejekkèna bi' Allah. Sedekah. Nah, nèka. Sè nomer duwâ', sampèyan silaturahmi kodhu pagghun jâgâ. Sè nomer tello', jihad fi sabilillah, konsisten è dâlem amal-amal kabhâghusân. Sè nomer empa', mon bisa daimul wudu. Sè nomer lèma', taat ka orèng towa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Dhâddhi nèka dâri aspek ibadah. Pernikahan dâri aspek ibadah. Sè nomer duwâ', para rabu, pernikahan dâri aspek tanggung jawab. Nèka sè palèng penting jhughân. Bahwasanya sè lakè' bân sè binè' anèka sama-sama mempunyai tanggung jawab. Merawat cinta, merawat takdir sè èkapastè sareng sè kaduwâ. Judhuna Muhammad Zaini, judhuna Fitriani, anèka pastè bân takdir. Tapè panjhennengngan dituntut untuk merawat takdir ghi' bhuru dengan tanggung, jhâ' lepas tangan. Arèya la judhu, arèya la takdir. Tapè pas dhân-bâdhân menjalani kehidupan rumah tangga kalabân cara sè ta' bhendher. Sè lakè' melanggar, sè binè' majhâu, poko'en la ta' bhendher secara aturan agama, maka panjhennengngan nyamana lo' merawat takdir. Panjhennengngan ka'dinto tidak merawat takdir kalabân tanggung jawab. Mon panjhennengngan lakar betul-betul nèka judhu èrabât kalabân tanggung jawab, insyaallah salamet. Ya, tanggung jawab apa dâ' remma? Ya, tanggung jawab sebagai suami yang di situ posisinya adalah sebagai pemimpin. Pemimpin rè neng adâ', mangkana èkoca' imam. Imam rè bâdâ sè atoro' neng budi. Maka jhâ' atèngka nè-bânnè, maka atèngka sesuai apa sè kodhu abâ'na ka'dinto ngalakonè. Karna bâdâ neng budi makmum sè atoro', sè atoro'. Ah, terserah imam, ma. Namon sampèyan nompa' mobil entar ka Jakarta, tojjhuna. Tapè mon bi' sopir èbiluk ka Sumenep, lo' kèra dâpa' ka Jakarta. Nah, Fitriani, misal ompamana, jhâ' nyontowaghi ka Fitriani. Bâdâ rèng binè', misal. Niyaddhâ membangun rumah tangga agar mahligai ka'dinto sakinah, mawaddah, warahmah. Tapè bi' sopir, bi' imam, nah, bi' pemimpin di dalam keluarga pas èsambi kènè-bânnè. Rumah tangga ghi' buru èsambi ka rèya, èsambi ka rèya. Jhâlân ka kanna', jhâlân kanna'. Iyâ lo' dâpa'. Dâ' sakinah mawaddah warahmah lo' kèra dâpa'. Mènangka dâri ka'dinto harus sama-sama bertanggung jawab. Sè lakè' bertanggung jawab, sè binè' jhughân bertanggung jawab. Iyâ, mon lambâ' misalla Muhammad Zaini ghi' bi'-dhibi'ân tanggung jawab, lo' berrâ'. Nah, samangkèn jhâreng la bâdâ binèna, ya harus memikirkan sè binè'. Mon entara kamma, amit. Mon andi' pa-apa, berbagi. Mon lambâ' andi' pa-apa, kakan dhibi'. Jhâreng satèya la bâdâ binèna, andi' pa-apa, ya kodhu berbagi. Nafkana sebagai suami ka binè' apa, nafkah lahir, nafkah batin. Awolè dhâggi' mon ta' andi' tanggung jawab ana' dan lain sebagainya. Oh, sajân rajâ tanggung jawab para rabu. Nah, mènangka dâri ka'dinto, pernikahan ka'dinto dari sudut pandang aspek, dari aspek napa nyamana, aspek tanggung jawab penting, bân sangat-sangat penting. Manabi la ampon tadâ' tanggung jawab nèka, lobâr nèka sè anyama pernikahan. Aspek yang ketiga, para rabu, pernikahan ka'dinto dipandang dari sebagai kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya teggessaghi dalam Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dhâddhi, pernikahan ka'dinto adalah sebagai tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka dâri ka'dinto pernikahan nèka agung, karena merupakan sebagai tanda kekuasaan Allah. Harus dirawat, harus èjâgâ. Jhâ' sampè' pernikahan nèka èghâbây en-maènan. Pernikahan èghâbây jhâ'-ghâjâ'ân. Nah, nèka ajjhâ' jhâ' sampè'. Kodhu komitmen, pamantep kalabân niyat tolos, niyat ikhlas, nyarè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La manabi tello' nèka para rabu, nah, tanggung jawab. Nah, terus pas pernikahan jhughân ditinjau dari aspek kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernikahan ka'dinto jhughân adalah nilai ibadah. Pernikahan ka'dinto jhughân adalah tentang bagaimana merawat cinta dan lain sebagainya. Intina dâri sadhâjâna ka'dinto adalah sopajâ dâri pernikahan nèka umat manusia, manossa anèka diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyalurkan yang namanya cinta dan juga syahwatnya. Lo anapa? Senneng, lebur, bân syahwat sè bâdâ neng dâlem senneng bân lebur ghi' bhuru disalurkan dengan cara yang tepat, kalabân bâddhâ sè saè, anyama pernikahan. Ya, moghâ-moghâ anèka antara Muhammad Zaini sareng rajièpon Fitriani Rahman dijadikan jodoh yang diridhoin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân moghâ-moghâ keduanya diberikan keturunan yang shalih shalihah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kaulâ lo' kowat ajhelling mantan sè kaduwâ, noro' ngantok kèya para. Adhu, adâ' ka gini serta iki. Mantan nèka molaè dâri ghu-lagghu nèka lo' tèdung ngaran. Sampè' neng kuwâdhi para' ta' nyeddhâ. Alhamdulillah. Marèna jhi' aghi' la lo' kèra nyeddhâ sampèyan, Ma'. Marèna jhi' aghi' Zaini lo' kèra nyeddhâ. Mon neng kuwâdhi ngantok. Marèna jhi' aghi' tèngghu ta' semangat, iyâ dâ' iyâ. Namanya mana? Ai, ai. Dhâddhi, ampon. Karna nèka mantan la ampon ngantok, bân la cokobhân nèka. Sampèyan ngantok kèya? Hah? Ya padâ makè kaulâ èngghi ngantok kèya. Iyâ. Èngghi kaulâ èngghi marèna nèka èngghi molè asadhâka'a kèya dhâggi'. Iyâ. Mon sè andi' binè asadhâka. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sè ka'dinto pamator, malar moghâ dhâri awal ngantos akhèr bâdâ manfaatta. Manabi bâdâ kalèrona bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk doa dhâggi' malè Kè Mahrus, dhâggi' malè, nah, Mas Tari. Mari ngèssè. Dhâddhi, nah, الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله، سورة الفاتحة. يبدو بديعا على خير وإيثار، ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار. كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها، وتنتقي حبها من غير إقتار. كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها، وتنتقي حبها من غير إقتار. كل التباريك تجري يا هيا وبها، كل الدعاء إلى رحمننا الباري، بأن يفيض عليك الله نعمته، ذرية تزدهي في كوننا الساري. كل التباريك تجري يا هيا وبها، كل الدعاء إلى رحمننا الباري، بأن يفيض عليك الله نعمته، ذرية تزدهي في كوننا الساري. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pajhujhur, bulâ tettep sè ondur. Pungkasè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dikasè èkasennengngin, mon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng karè kadhung bân bâkto èkakerrong. Tarèsna bulâ dhâddhi kapadâna marghâ tana. Dhân rajâ cintana jhân sakè' atè rassana. Bulâ nèka pon la ta' kowat nahan sakè' atè. Ta' langkong bulâ saporana nyo'on pamarèng. Kulkas la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhika sè èkasennengngè.